Hello, listeners, and welcome to another episode of 裏技英語. This is BJ Fox, and I'm recording with my favorite co-host, Ishi Terumi. Wow, it's so nice of you to say. My only co-host. Only and favorite co-host ですか? Yeah. Same here. 裏技英語リスナーの皆さん、こんにちは。石井てるみです。裏技英語、今週もよろしくお願いします。So, Terumi, we've got a sister podcast. はい、外資系裏技英語基本のキーですね。And once upon a time, we did a series of episodes on that podcast on how to do the perfect presentation. パーフェクトプレゼンテーションのノウハウをご紹介しましたね。But we forgot one important part of the flow. Which means it was not perfect. 何か忘れていたと。Yeah. What was it? So let's break it down. はい。We taught people how to introduce themselves fluently and smoothly with the phrase, Just a little bit about myself. and then we taught how to grab the audience's attention with a great rhetorical question. 出ました。Rhetorical question. 答えを求めていない質問。習字疑問文なんて言いますけれども。For example, Terumi. How did our team do this year? So, how did our team do this year? So, I guess we taught the fun bits, the fun fundamentals of how to do a presentation. はい、プレゼンのちょっと楽しい部分、ね、今日のテーマはみたいなね、そういったことはお伝えしましたよ。But we forgot to include how to say the boring bits. The boring bits? The bits in a presentation where you have to tell the audience some admin, some basic information, like for example, where the toilets are. はあ、プレゼンの中で伝えなきゃいけない事務的な連絡事項ですね。Yeah. お手洗いはどこですよとか。Yeah, no photos, please. 写真撮影はご遠慮くださいとかね。Yeah. So that is what we're going to talk about today. And by the way, Terumi, we call these things the housekeeping. The housekeeping? So, the phrase we actually want to teach today, Terumi, is just a little bit of housekeeping. Just a little bit of housekeeping. 待って、just a little bit って言ったらもう just a little bit about myself が出てくる口になっちゃったよ、私。Just a little bit about myself, just a little bit of housekeeping. Just a little bit まで一緒。Yeah. About 以降が違うわけですね。About myself じゃなくて、just a little bit of housekeeping. Housekeeping っていうとね、こう、ホテルとかで泊まってたらさ、Housekeeping! Yeah. ね、客室清掃部とかね、家事っていう意味がありますよね。Yeah. ここでこの housekeeping っていう言葉を使うんだ。Yeah. So, like you said, the original meaning of housekeeping, like in a hotel, or I guess the daily chores like washing, putting out the bins, cleaning the bathroom, I don't know, the boring bits, all the necessary boring bits. はい。大事だけども、やるのはちょっとつまらないというか、だから家事ですかね。日頃のお皿洗いとか洗濯とかゴミ出し、掃除、そういうのをハウスキーピングと言いますね。Yeah. And in presentations and in meetings, sometimes these are necessary too. はい、そういったこう家事、事務的なこと、プレゼンや会議でも必要ですと。Because sometimes you need to let people know some basic information, like how the schedule or the flow will go. プレゼンの冒頭でスケジュールとかこの後こういう流れですよという、事務的なことを伝えなければいけないですね。Yeah, like perhaps it's a really long session. So maybe you might say, just a little bit of housekeeping. There will be one speaker for 45 minutes, and then we will take a coffee break. すごい長いセッションだとして、この後どういった流れが待ってるかっていうのを伝えなければいけないですよね。そういう時に just a little bit of housekeeping って言うんだ。ここでハウスキーピングなんて私言われたら、なんでハウスキーピングって出てきたんだろうなって思っちゃうけども、こういう風に使うんですね。just a little bit of housekeeping. There will be one speaker of 45 minutes. 最初の人が45分ほど話しますよとか、その後休憩ですよとか、そういった段取りを話す時の導入フレーズが just a little bit of housekeeping. Or another example I saw recently, actually, just a little bit of housekeeping. The Wi-Fi password is XYZ. うわー、今っぽい。
Yeah. ね、just a little bit of housekeeping. The Wi-Fi password is XYZ. Wi-Fi のパスワードはこれですよ。なんか by the way とか言っちゃいそうだね、私ね。Yeah, by the way is good. By the way is good. But what I like about this phrase is it's a great signifier. It tells the audience that for the next minute, Yep. I'm not going to be the charming, intelligent presenter that I am. I'm just going to be boring. Give you some necessary information. Don't judge me on this. This is I'm breaking character. はい、まあここからはちょっと事務的なことをお伝えしますよと。はい、すごく愉快でインテリジェントな私ではなくて、一旦ちょっと事務的なことをお伝えしますよと、そういった時の前置きにぴったりになるわけですね。Yeah. So what we want to do today is recap what the key phrases and the flow for a presentation are, はい。and then look at what type of housekeeping is necessary in meetings. はい、ということで今日は英語でやるプレゼンの、押さえておきたいフレーズ、流れを振り返りつつ、どんなハウスキーピング、事務的なお知らせが必要になってくるかということをお話ししていきたいと思います。Okay, so Tedemi, はい。 the ideal flow of a presentation, はい。 and this could be a meeting as well, is A. Start with the phrase, "Thank you very much for your time." Thank you very much for your time で始めます。ここでね、Thank you very much for your precious time なんてね、プレシャスっていうのは入れないようにということを今までもお話ししてましたけれども、プレシャスは言わずにThank you very much for your time で始めましょう。Then B. Introduce yourself and use the phrase, "Just a little bit about myself." はい。次に、自己紹介ですね。Just a little bit about myself. Just a little bit about myself. I am BJ Fox from 裏技英語. Just a little bit about myself. I am Terumi from 裏技英語. Okay. Then C. Tell the audience what you're going to talk about today. 次に今日どんなお話をするかというのを伝えます。So, today I'm going to talk about the secrets of thriving in an international workplace. はい、ここで、Today I'm going to talk about、今日私はこのようなことをお話しします。グローバルな環境で生き生きと働くための鍵を。ここではまだレトリカルクエスチョンは出てこないんですね。Not yet. Not yet. And this is key, okay? はいはいはい。ここではまだレトリカルクエスチョン、疑問を投げかけるようなああいった文章はまだ使わないというのが鍵なわけですね。Yeah. The first time you introduce the topic, introduce it in a flat way. はい。まずは Today I am going to talk about って言ってフラットな感じで自分が話すことをお伝えします。Now D. Here comes the housekeeping. Use the phrase, "Just a little bit of housekeeping." はい。で、ここで just a little bit of housekeeping 事務的なお知らせですけれどもっていうのをここで出します。Yeah. And give the information, the Wi-Fi, whatever you need. This is the moment to do it. Then E. Let's go back to the main presentation. はい。ここでプレゼンテーションのメインパートに戻ってきます。And this is where the impactful rhetorical question comes in. So, what are the secrets to thriving in an international workplace? はい。ここで満を持して rhetorical question が出てきます。でちょっとその前のハウスキーピングのトーンからちょっと変えてですよね。Yeah. So という感じでちょっとモードを切り替える感じでね。So, what are the secrets to thriving in an international workplace? ここでじゃあいよいよプレゼンのメインパートに入っていくんだよというそういったムードを盛り上げてこの rhetorical question を出しましょう。Yeah. And basically, I think this is the best flow in terms of energy. You sandwich the boring housekeeping parts in the middle. はい、ちょっとつまらないというかね、その事務的な部分、ハウスキーピングの部分をサンドイッチしてますね。Yeah. So you set expectations at the beginning with your name and the topic. はい、まずは自分の名前を言う、自己紹介、そして今日はこんなことをお話ししますと言って、ちょっと期待値をコントロールしますね。And then you break out, then you step out for 1 second and do the housekeeping. はい、でそこから、一旦ちょっと横道にそれてと言いますか、そこでハウスキーピング、事務的なお知らせをします。And I think if you start with the housekeeping at the very top, you've wasted that very important first impression. いきなり事務的なお知らせ、開口一番が事務的なお知らせだったら、
もうファーストインプレッションがちょっともったいない。Yeah. そうよね。この人どんな喋り方するんだろう、どんな自己紹介するんだろう、Yeah. ね、第一声って大事ですけれども、それが いきなりねお手洗いの場所はってなっちゃうと、Yeah. ちょっともったいないと。Yeah. Like it's kind of like a movie. You know, a lot of films or television series, you know, or like maybe like a KG drama, like a detective show, starts with a murder. Oh yeah, そうね、刑事ドラマもう最初になんかまあ殺人事件 Yeah. みたいな。Then it takes a step back and it shows people having lunch or discussing, and then it gets back into the action. It's like a flow that you need to よく control. ありますね。最初にインパクトのあるシーンでアテンションを掴んでから、こうなんか日常の風景に戻って、でさらにその最初のインパクトのある風景の続きがその後やってきたりなんていう流れですよね。Yeah. So good first impression, a little bit of housekeeping, so impactful back into the presentation. はい。まずは自己紹介とテーマで、その後に事務的なお知らせをして、それが済んでから So でいよいよ習字疑問文を使ってメインパートに入っていく。だからテーマをお話しするのと習字疑問文を使うの、中身はね同じこと言ってるのよね。Yeah, it's just the same. It can be the same sentence, just rephrased into a question. 同じフレーズでいいんだけれども、伝えてることは同じなんだけれども、レトリカルクエスチョンにしてるし、Yeah. まあちょっとトーンも違ってくるでしょうね。Yeah. はい。Yeah. いよいよ入っていきますよというね、そういった盛り上げながら So と言ってプレゼンのメインに入っていきます。And listeners, just learn this. はい。Just learn this flow. そうね。このフローを知っておけば英語のプレゼン怖くないですもんね。 Yeah, just もう learn. This is how you start every single presentation. You'll sound professional. はい。 You won't waste energy worrying what to say. そうね。どうやって英語のプレゼン始めたらいいんだろうってあたふたすることなく、そうだ。裏技英語で言っていたあのフローをそのままやればいいんだということになりますもんね。So, So before we practice the flow, let's look at some common bits of housekeeping. はい。Common bits of housekeeping。事務的なお知らせの典型的な例を見ていきましょう。Hello, listeners. This is a quick update on our new upcoming book. 裏技英語リスナーの皆さん、どうもこんにちは。本が出ますよ。裏技英語 Thriving and Surviving in the International Workplace 6月に出ますけれども、ちょっと今の進捗を。We are working very hard every single day, making sure it's the best possible book that it can be. はい、私たちは毎日 Not me You are. ちょっと私単独ライブとかでバタバタしたんですけれども、まあ日々ね毎日我々裏技英語チームこの本をもう最高の本に仕上げるべく力を注いでおります。So thank you to everyone who has bought it to now. We've had lots of nice comments as well. It really is motivating for us. はい、もうたくさんご予約をいただいております。まあそのねご予約が Please keep us accountable。Exactly. ということでね、皆さんがご予約をしてくださってるからこそね、なおさらいい本に仕上げなければということで私たちをものすごくドライブしてくれています。Especially those listeners who have bought tickets to either the event in Tokyo or Osaka as well. Those tickets, by the way, telling me, are going fast. Going fast? 売れてるってこと？ Yes. 東京と大阪で、本の発売イベントをしますけれども、もうご予約してくださってる皆さんありがとうございます。いや楽しみだね。Yeah. I'm looking forward to it. Yeah. Yeah. So that Excited. is going to be June the 1st in Tokyo, June the 8th in Osaka. So if you haven't got your ticket and you want to come, please grab that option right now. はい、本の発売記念パーティーイベントはですね、6月1日土曜日東京、そして6月8日土曜日大阪で開催しますので、ぜひお運びください。皆さんでね、本について語ったりワイワイ楽しいことをしましょう。But yeah, just one more time, thank you very much. If anyone was worried, I've paid for my book, but will it actually arrive? Don't worry, it's looking great. よくありますよね、お金払ったのに商品が届かないってね。Will that happen? Absolutely not. Not ということでね、ご心配なく今順調に裏技英語ザブックの制作が進んでますのでね、安心してください。6月には皆さんのお手元にちゃんとお配りできるように、はい、頑張って取り組んでいますよ。If you want to find out more details about the book, just
click on the link in the show description. はい、本についてもっと知りたいよ、どこで買えばいいんだろう、どこで、今でしたら予約ですね、どこで予約したらいいんだろうという方はですね、ポッドキャストの概要欄にリンクがございます。本のご予約は以下のページからというねリンクがありますので、そちらをクリックして、はい、いろんなね、購入オプションがありますので、そこからお選びいただけたらと思います。So, BJ, what are the common bits of housekeeping information? That's a great question. Thanks for asking. Okay, we're going to introduce 3 basic common housekeeping things. Okay. はい。Number 1. I think the number one thing to manage expectations on is timing. Let the audience know how long each section will be or what the overall schedule is. まずよく出てくるのが時間ですね。このプレゼンテーションがどれくらいかかるのかというのを先に伝えて、その期待値をちゃんとコントロールしておきましょう。Just a little bit of housekeeping. There'll be one speaker for 45 minutes and then we will take a coffee break. That was the example before. はい、先ほどの例にもありましたけれども、例えば、ちょっと事務的なお知らせですけれども、一人のスピーカーが45分お話しします。その後にちょっとコーヒーブレイクをしましょう。そんな風な感じに冒頭でお伝えするわけですね。Or maybe something like, just a little bit of housekeeping. We will work for 90 minutes and then take a short refreshment break. はい、just a little bit of housekeeping. We will work for 90 minutes and take a short refreshment break. はい。事務的なお知らせですけれども、まず最初に90分やりましょうと。We will work for 90分のセッション、90分仕事をして、その後に休憩を取りますと。そういうふうに先に伝えておけばね、90分やるんだなっていうことをみんなが頭の中で分かった状態で。Yeah, and I think it's important because if you don't, and people don't know when it's going to finish, they'll be like, oh, I need to reply to this mail. そうね。I'll do it now. But if they know it's going to finish in 20 minutes, そう they'll wait. これいつ終わるのかっていうのを知っておきたいですもんね、誰もがね。いつ終わるかわからないんだったらね、なんか早くメール返さなきゃとか、これいつまで続くんだろうってなっちゃいますけれども、いつまでって最初から分かっていれば、そういった余計な心配がいらないですからね。Actually, this is going off script a little bit, but it's important in comedy shows as well. Yeah, because コメディショーでもどれぐらいかかるのかと、1時間なのか2時間なのか先にお伝えしておくことが大事。Yeah, or like we'll say, okay, we're going to have 2 comedians and then a break, another 2 comedians and a break. Because if you don't say that, then people start going to the toilet. そうね、2人出てきてその後に休憩挟みますとか、そういったことを最初に伝えておかないと、変なタイミングでお手洗い行っちゃったりとかね。Yeah. 分かんないですもんね。I don't know. They might think, oh, this is like they've seen the schedule. It's 2 hours. They might not realize there's a break. So they just go, yeah, at the wrong time. そうなんだよね。もし休憩があるんだかわからない状態だったら、変なタイミングでお手洗い行っちゃったりってことになっちゃいますからね。先にいつ休憩があるのかとか、どれぐらいのセッションが続くのかというのは伝えておきましょう。So that's number 1, timing. Number 2, just a little bit of housekeeping. There will be time for questions at the end. Just a little bit of housekeeping. There will be time for questions at the end. Great phrase. 質問の時間は最後に設けておりますと。And again, it just manages expectations. And the bonus is it stops you being interrupted. はい。途中で質問されること、たまにありますよね。ちょっとプレゼンの途中で質問してくる人。それを防ぐことができるというわけですね。Like, again, in 基本のKEY, we did an episode about how to deal with questions like this. When they come in the middle. And that's fine, use those phrases. But even better, just do the housekeeping at the beginning and tell everyone, oh, we'll do it at the end. We'll ask questions at the end and you'll stop yourself being interrupted. はい。外資系裏技英語基本のキーでもね、途中で質問された時に何て返せばいいかということをお伝えしました。I'll come to that point later. というふうにね、どのように返せばいいかというフレーズやりましたけれども、そもそもこちらから先にプッシュバックではないのか。それはまとめて最後にお答えしますっていうことを伝えておけばいいわけですね。Okay. 私が芸人を始めた頃、I think I was doing a なんだろうな、まだまだ自信のなさそうなね、フリップネタをやっていたのかな。ネタの途中で質問されたことがあった。From an audience member. オーディエンスのおじさんから。What did they say? なんかね、中身は忘れちゃったけど。
言っとけばよかったよね。質問がある方はネタの最後に言ってね。Well, this is a bit different actually, and it's not maybe the most appropriate one for the workplace, but you at our 裏技英語 lives, we always forget a bit of housekeeping, which is just a little bit of housekeeping. It's okay to take photos. いつも忘れますよね、私たちね。写真を撮っていいかどうかとか。And someone always asks. Like will come up to us at the end and say, can we take photos? And we're like, yeah, of course. But we should do the housekeeping. いつも忘れますよね、冒頭で全然写真を撮っていただいていいです。あげてもいいですっていうのをね、いつも忘れてしまうので、ハウスキーピングちゃんとやりましょうね、今度の裏技英語ライブ。で、よく忘れるのが最後の集合写真ね。はい。that's slightly different. That's そうなんだよね。だからね。はい。We're too eager to drink. Yeah. そう。ちょっとすぐに飲みたがってしまうんですけど。でも、それ、otherwise, I think you often do a great housekeeping, BJ. ね。BJ いつもね、まず最初にエピソード撮って、その後にちょっと休憩を挟んでどうのこうのっていう、段取りのね、説明っていうのを BJ いつもしてますもんね。Yeah. Okay. So anyway, number 1 is timing. Number 2, questions at the end. Number 3, I think this is important. Just a little bit of housekeeping. We will be providing the slides after the presentation. スライドは後で共有しますということを伝える。If it's true. もちろんね、そのプレゼンの資料後ほど共有しますのでっていうそういった状況であれば、それを先にお伝えするっていうのはいいですね。その資料が後で手に入るかどうかで、プレゼンの最中にね、どれぐらいメモを取るかっていうのは変わってきますもんね。Exactly, and that's all. Because I've been in presentations where I'm writing everything down, not focusing that much on what's being said because I'm so busy writing everything. And then afterwards they say, "Oh, we'll be sending the slides out." I'm like, "Oh." 先に言ってよ。bit late. bit late ですね。そう。だからすごくいい資料だとね、なんか一個でも多く自分の手元にメモしておきたいなんて思いますけれども、実はこの資料は皆さんにあげますよなんて言われたらね、それ早く言ってよってなりますからね。So that's number 1, 2, 3, the top bits of housekeeping I think you should do. So BJ, if you had all of these, would you just say just a little bit of housekeeping one by one? No, 3 times in total? No. Just the one time at the beginning. So it'd be just a little bit of housekeeping. The presentation will be 1 hour long. There will be time for questions at the end. And don't worry, we will be sharing the slides as a PDF via email after the session. なるほど。Just a little bit of housekeeping. 頭につけて、その後3つ伝えたい事項があったら、並べてお伝えすればいいわけですね。Anyway, Tenemi, it's time to practice. Time to practice. Tenemi, はい。you're giving me a presentation. And the topic is the importance of K-pop to the global music industry. Okay? This is one of your... いや、はい、そうですね。私も K-POP 好きですけど、もう最近はもうね、説明するまでもないぐらいね、インポータントになってきてますけども。anyways. Start the presentation. Today's first presenter is Ishii Tenemi. Pachi. Hello, everyone. Thank you very much for your time today. Perfect. So, just a little bit about myself. Yep. I am Terumi Ishii from 裏技英語. Yeah. And today I'll be talking about the importance of K-pop to the world's music industry. Okay, nice and flat. Good introduction. I'm listening. Just a little bit of housekeeping. Okay. I'll speak for 20 minutes, and don't worry, there will be time for questions at the end. Wonderful. Lovely housekeeping. So, Yeah. why is SHINee the most important band since the Beatles? Oh, okay. Brilliant, actually. Okay, there you took the harder option. ちょっと変えたからね。Yeah. そうね、K-POP がどれだけ重要かって話だったんだけども、レトリカルクエスチョンの部分はちょっとアレンジしましたよ。Yeah. So, why is SHINee the most important band since the Beatles? グループかな、Yeah. Why is SHINee the most important group since the Beatles? And if you went into your main topic with a rhetorical question like that, Yep. everyone would listen. What? 今のはなんかね、Yeah. みんなのアテンションを引きつけるような、いいレトリカルクエスチョンだったのではないでしょうか。なんで
BTS じゃないのみたいなね。But before BTS, there was Shiny. Do you know, actually, that would work better. Why is BTS and Beatles, they kind of rhyme, don't they? Not rhyme, they've got the same rhythm. もうね、Beatles, BTS、Yeah. 似てるよね。ビートルズの中に BTS っていうアルファベットが入ってるしね。Yeah. Interesting. Interesting. ね。So, that was a great recap on how to run a presentation smoothly and also a good opportunity to introduce some of the boring bits of a presentation. はい、ということで、英語でのプレゼンというのはなかなかハードルが高いって私も思ってましたけれども、このようなね、決まり文句を知っておけばもう怖くないですよね。はい、今日は一緒に振り返ることができました。そして、プレゼンの頭ではね、事務的な連絡事項もあると思います。そういったものを伝えるためのフレーズご紹介しました。Often, we want to talk about the fun parts, the selling, the negotiation. But in terms of presentation skills, managing expectations, managing the housekeeping is just as important. はい、私たちポッドキャスト裏技英語でもね、セールストーク、ね、物を売り込むためとかプロジェクトを前に進めるためのとか交渉で使えるフレーズ、そういったいわゆるちょっと仕事でいう花形の部分、楽しい部分のフレーズをたくさんお伝えしてきましたけれども、プレゼンをするにあたってはね、こういった事務的な連絡事項をどのように伝えるかとか、それによってね、オーディエンスのエクスペクテーションをどのようにコントロールすればいいかというのも大事になってきますからね。Yeah, and actually what we're doing really here is saying, get the boring bits out so people focus on what you want them to focus on. So they're not taking photos, they're not photos, taking notes. They're not worried about when they can go to the toilet. They can relax and focus on your important message about Shiny. そうだから先にね、その事務的なこと、だから私たちの裏技英語裏技ライブだったらね、先に写真を撮っていいかっていうことを冒頭で言うべきなのよね。Yeah. そうじゃないとその後の2時間ずっとね、もしかしたらリスナーの方はこれ写真撮っていいのかな、ダメとも言ってないしな、でもいいとも言ってないしな、でもちょっと写真撮りたいなってね、ちょっとどこかで考えながら聞いちゃうことになるかもしれませんので、そういった事務的な連絡事項というのは冒頭でしておいて、あとは中身にフォーカスしてもらえるように、はい、そういった手順でいきましょう。So, thank you very much for listening. We'll see you next week. はい、ということで、ポッドキャスト裏技英語、今週もお付き合いくださってどうもありがとうございました。これでも英語プレゼンも怖くないぞということでね、はい、それとまたポッドキャスト裏技英語の公開収録は月に1回行っていますので、私たちがちゃんと冒頭でハウスキーピングをするかをチェックしに来てください。See you next week. Bye bye. Bye. 裏技英語 Business English is so hard